inggih Ida Dané sareng sami. Sané mangkin kalanturang antuk sambrama wacana saking Bendésa Désa Adat Bona, sapisanan muputang acara puniki. Majeng ring Dané Jero Bendésa, galah katur durusang. Om Swastiastu. Suksma indik galah majeng pangénter acara. Pertama, titiang aturang parama ring Ratu sareng sami, pamekas Pak Bekel, sané wangiang titiang, prajuru sareng sami, sané dahat wangiang titiang, punika taler uleman sané kantun riki, sané dahat wangiang titiang, pamekas panitia Purwatarka Karya Bulan Bahasa Bali warsa puniki sané dahat wangiang titiang, suksma. Punika taler sabha yowana sareng sami, yowana sampun prasida ngamargiang inggih punika program saking Désa Adat ngeninin indik Bulan Bahasa Bali warsa kané rahina sané mangkin. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané dahat wangiang titiang, titiang ngangganing Désa Adat aturang parama suksma pisan majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami, duaning parikrama Bulan Bahasa rahina mangkin sampun mamargi antar labda karya sida sinadinda. Punika taler pamilet sareng sami nyarengin pacentok wau sané durung polih jayanti, sané durung polih juara, mangdané tetep, inggih punika tetep semangat. Jagi latihan-latihan, mangdané malih warsa kapanjangan laut pasti wénten malih inggih punika program sakadi puniki. Rencana puniki program niki setiap warsa. Indik inggih punika tetujon saking Puri Wisa Duéné inggih punika mangdané iraga sareng sami wikan, waget-waget, mangdané indik melestarikan sastra lan budaya Bali puniki. Ida Dané sareng sami, kadi sapunika prasida titiang matur, pisan titiang matur suksma pisan, malih pisan titiang matur, ring sapunika puniki, Bulan Bahasa Bali ring Désa Adat Bona titiang tutup secara resmi. Om Santi, Santi, Santi Om. Inggih duaning parikrama sampun kasineb antuk Jero Bendésa. Sané mangkin puput sampun parikrama Bulan Bahasa Bali Désa Adat Bona. Titiang ngangganin prawartaka acara ngaturang suksmaning manah antuk kaledangan Ida Dané sané sampun prasida rauh. Punika taler titiang pinaka pangénter acara nunas geng rena pangampura. Maka panguntatin atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ida Dané sareng sami, sané mangkin ngiring saksiang téatrikal sané mamurda Masikian saking Sabha Yowana Désa Adat Bona, sané magenah iriki ring ajeng pamedal Pura Puseh. Selamat menyaksikan. Buat yang belum like, silahkan di-like ya. Buat sahabat Dewata, mohon bersabar menunggu detik-detiknya, sekaa gong telah melintasi, telah memasuki panggungnya, dengan suasana gelap. Ya, tunggu sebentar ya, pasti diterangkan deh. Om Swastiastu. Rahajeng wengi, Ratu. Mangkin bulan bahasa Bali ring jagat dunia. Mangkin pagelaran teatrikal sané tema puniki masikian. Mugi Bapak Jana sareng sami mangda sida masikian. Mugi rahayu sareng sami. Mangkin pagelaran teatrikal jagi kakawitin. Acara puniki kawéntenan ring genah ajeng Karya Agung Pura Kahyangan Puseh ring Désa Akatuna puniki. Keheningan. Setelah suami yang akan dari menunggu dengan sabar. Sama suama makadéwa. Pangaksamaning ulun ri Paduka Betari Hyang Mami. Mawastu paripurna natan kacauhan dening pangila-ila. Apaning ulun wani anguncaraken ri katatwaning Sang Hyang Pranatattwa. Apaning ulun mangké agia anyaritaaken ikanang lampah sahananing sarwa prani marikanang jagat. Mogi sahananing makasami nemu rahayu. Pinaka manusa sané maurip ring jagaté. Sapatutnyané mabiukan kahuripan ring ajahan Tri Hita Karana. Imbang ring manusa miwah betara utawi parahyangan, manusa miwah manusa utawi pawongan, manusa miwah buana sané tiosan utawi palemahan. Manusa pinaka pangripta Ida Betara sané pinih luhur sampurna. becik, becik déwa undang Sang Subrahma tunjung biru, tunjung biru mangrangsuk, rangsuk manggo wangku sesalugi baju sumping emas, resep miber ngegegana, ngegegana mangilu, ngilu ngajak kanginan. Jalan dari matanggon jero, tamane ba madaging segar. Déwi Ayu, Déwi Suci, Ida lunga maulangun manusik gunung sekar tetamanan bagus dedara. Angulati sekar tunjung, tunjung emas, tunjung guni, lelakon sapi mangimbang, mangimbang sisi telaga mangimbangi icapung emas, manadi kuku, kuku mataro, mataro makapataduan. Manyaliok maudaran, matanjak makulu angsur, tatanjake manolih-nolih, manolih juru kidunge, juru kidung sami majajar. Arsa Ida nunas lungsuran sekar, icayang déwa picayang, icenin juru kidunge. Kémaon, kémaon, kémaon kapungkuran niki. I manusa setata kangkang tur makadi angrusak buana. Ayudan atur manusa tur ring ajahan Betara. Awinan i manusa setata malih kuasa ring sané kapikolih tur nénten nrima kawéntenan pabinan. Manusa wantah minab kapadidi tur nénten éling ring panglaklah ling dus kerti karma. Manusa sampun lali ring kaasrian pabinan tur marasa ipun makuasa. Nénten wénten malih sagilik sagula kapining manusa. Sami manadi aag. Wantian geger Pang Praja Menala. Wantian makuéh ikanang manusa karya. Wantian. Ikanang. jadma manusa. Yaning méweh nyikiang patiosan, maka sikianing wasta sama sané nénten tur kedap kahanan patiosan. Urip nénten ja adwitya kapikopet tah patiosan. Duaning pinaka ajangkep kakirangan. Pangayu bagia majeng ring patiosan miwah pasuguh raket mabiuh ajugan. Dumugi sahananing makasami prasida masikian. Santi, santi, santi. Bulan bahasa Bali yang keenam di Desa Adat Tegalalang. Dan dari kau dengan masukian Om Santi, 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 Om. Semuanya rahayu, rahayu, rahayu. Cek. Inggih, kadi asapunika sampun suguhan pagelaran teatrikal dengan judul Masikian saking Saba Yowana, Desa Adat Ponong. Kasih aplaus dumun. Luar biasa karya. Moderator dari Putu Agus Purnamia dan kawan-kawan dengan sekaa gong Tedong Agung di bawah pimpinan Rah Wisnu yang luar biasa mendukung acara ini. Dan para penonton semuanya, adik-adik, bapak, ibu-ibu yang saya hormati, demikianlah rangkaian dari kegiatan Bulan Bahasa yang keenam di Desa Adat Bona. Suksma titiang aturang ring Ratu sareng sami pamilet wimbakara taler eksibisi yang sampun mamargi antar saking duni sore ngantos wengi kadi mangkin. Dumugi kapungkur wekas nglimbak ring warsa-warsa sane jagi rauh. Dumugi nglimbak pamargi, nglimbak antuk pepelajahan, nglimbak antuk acara-acara sane manut ring napi sane katujuanin. Inggih. Kaping untat titiang aturang parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Suksma. Iya, iya. Dokumen, dokumen. Cek, cek, cek. Inggih, adik-adik, Saba Yowana sareng sami. Ngiring sareng-sareng sané mangkin jagi ngwéntenang mresik dumun utawi ngwaliang menawi barang-barang sané kapinjem kadi sapunika. Cek. Tiang anggota pengurus. Cek. Tiang anggota pengurus Désa Adat Bona, matur suksma banget. Sampun mau. Di bawah pimpinan Gusti Wahadit Saba Yowana, luar biasa sampun sida margiang swadarma. Rahina kadi mangkin, inggih punika bagian kegiatan Bulan Bahasa Bali yang keenam puniki sampun memargi. Di mana koreografer di persembahan Kadek Sugi sama Putu Agus. Dumugi adik-adik semakin erat, semakin masikian sareng sami sagilik tegulung dan wénten. Satu, dua, tiga. Lagi sekali. Satu, dua, tiga. Lagi. Satu, dua, senyum. Satu, dua. Sip. Bareng-bareng, Mas. Saba Yowana. Saba Yowana ngiring sareng sami. Angga pengurus. Sareng. Titiang nangganin pengurus désa. Nunas kapungkur malih, malih Yowana mangda aktif. Niki jagi wénten kegiatan ngrupuk. Jagi wénten parade ogoh-ogoh. Ngiring sareng-sareng. Punapi antuk mangda mamargi antar acara ngrupuk dué. Tiga, dua, satu. Tiga, dua. Lagi sekali, Ji. Tiga, tiga, dua. Tiga, dua. Oke. Ya, luar biasa. Ya, semoga semua sehat. Ayo. Mari kita ke depan selalu beraktivitas. Semoga tahun depan Saba Yowana bisa mewujudkan Kecak Bona remaja biar bisa pentas di